مرحبا بك يا رمضان يا مرحبا بك يا رمضان. فاتح لحبيبنا والشافعين رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم لآله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى جميع أجدادنا وجداتنا وآبائنا وأمهاتنا نخص بذكر الشيخ مجيب نعيم مداومة وأصولهما وفروعهما ومشايخهما والمنتسبين إليهم أجمعين، ونخصوصا إلى أبينا أبو يمن الرافعي، ونخصوصا إلى من اجتمع هنا سيد محمد بن علوي المالكي مؤلف هذا الكتاب رضي الله تعالى عنهم أجمعين. لحضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Alhamdulillah kita nyampe ke bulan Ramadan. Padahal sebelumnya banyak yang sudah wafat, banyak yang wafat duluan. Berarti kita diijabi oleh Allah. Yang kita doakan selalu ketika Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban ballighna. Jadi ambil Gusti Allah, akhirnya kita diberikan takdir untuk bisa nyampe ke bulan. Banyak yang kepingin nyampe tapi gak nyampe, banyak. Kita bersyukur, harus bersyukur. Sekarang adalah malam pertama dari 1 Ramadan, di mana malam tersebut adalah malam yang seluruh umat Islam itu diampuni dosanya oleh Allah, kecuali 4 jenis orang. Siapa? Yaitu orang yang durhaka kepada orang tuanya. Jadi kalau ada sampean atau orang Islam kok durhaka kepada orang tuanya, sampai malam pertama bulan Ramadan belum minta maaf, orang tuanya belum ngasih sepuro, belum ngasih maaf, di sampean bisa-bisa gak diampuni dosanya oleh Allah. Yang kedua, qati'ur rahim, memutus tali silaturahmi. Ya saudara sampean putus tali silaturahminya. Lah, ini nanti jadinya sampean gak dapat ampunan dari Gusti. Yang ketiga adalah mudminul khamr, orang yang meminum khamr. Kok sampean atau orang, kok ada orang, bukan sampean, naudzubillah, ada orang kok mabuk-mabuk, narkoba, hati-hati. Orang tersebut gak diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang keempat adalah di hatinya ada permusuhan, ada kebencian. Si A gak terima sama si B, musuh sama si B, punya hati gak suka sama si B. Hati-hati, itu termasuk orang yang gak diampuni oleh Allah. Kalau sampean mau diampuni oleh Allah, hilangkan 4 ini, insyaallah sampean diampuni oleh Allah. Ini adalah kitab, di mana kitab saya kemarin dulu pernah ngaji ke kiai saya, Yai Salahuddin. Beliau adalah guru saya, murid daripada Sayyid Muhammad, teman daripada abah saya ketika di Mekah. Saya dulu ngaji ke kiai saya, Yai Salah, alhamdulillah dapat ijazah ammah. Ketika itu orang-orang banyak yang ngaji seperti ini, terus diijazahkan, ajastukum. Akhirnya saya dapat ijazah sanad langsung dari Yai Salah ammah. Kemarin sebelum saya Ramadan, saya soal ke beliau minta ijazah khassah. Jadi alhamdulillah ini kitab sanadnya langsung saya dari kiai saya, dari muallifnya langsung. Jadi sampai nanti kalau mau meriwayatkan, sampean dari saya, dari yai saya, dari muallifnya langsung. Semoga ini memancarkan barokah kepada kita di bulan Ramadan. Kita kalau di rumah susah mau ngaji, paling pol ngaji habis tarawih, ngaji Quran tok. Alhamdulillah di pondok berikan kenikmatan berupa bisa ngaji kitab. Di dalam kitab ini diterangkan banyak-banyak ma'ruf, kebagusan-kebagusan, kebaikan-kebaikan, cara melakukan kebaikan, cara melakukan kebagusan. Sini diterangkan semua. Qala khutbatul kitab, bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa asrarihi fid dharain amin insyaallah. Khutbatul kitab utawi iki nerangaken khutbah kitab. Khutbatul kitab utawi iki nerangaken khutbah kitab. Gak ada? Ada kan? Coba lihat. Iya ini, khutbatul kitab ya ini. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah. Kalau saya di kelas itu tak balen-baleni ya maknane, biar sampean nutut. Soalnya kalau sekarang saya males. Jadi saya pokok moco, sampean gak nutut ya sampean maknain. Yang gak nutut minta tahu ke
temannya. Siapa namanya? Siapa? Putra. Nanti tanya ke putra, ini cepet maknanya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalam dunia akhirat. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalam dunia akhirat. Ar-Rahimi tur maha welas asih ing dalam akhirat beloko. Jadi Ar-Rahman, makna Ar-Rahman itu ablag minar Rahim. Itu lebih besar kandungannya di dalam Ar-Rahim. Kalau Ar-Rahman, orang kafir nyangkup. Makanya ketika Allah udah bersifatan Ar-Rahman, nanti orang kafir di dunia dikasih minum, dikasih makan. Kalau sudah Ar-Rahim, nanti baliknya di akhirat. Yang dikasih kenikmatan hanya orang-orang yang Islam. Orang kafir dikasih enggak. Orang Gusti Allah sudah mempraktekkan sifat Ar-Rahim nanti di akhirat. Kalau Ar-Rahman itu dipraktekkan di dalam dunia. Jadi orang kafir mencakup semua. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdu tawis kabehane puji iku lillahi iku tetep keagungane Gusti Allah. Alhamdu tawis kabehane puji iku lillahi iku tetep keagungane Gusti Allah Rabbil alamin kang mangirani wong alam kabeh. Segala puji bagi Allah yang menuhani semua alam. Loh, katanya kemarin ada Tuhan orang Kristen, Yesus. Ada Tuhan orang Nasrani, api, matahari. Loh, itu Tuhan apa bukan? Lah, yang Tuhan bihaqqin fil wujud itu hanya Gusti. Gak ada yang wajib disembah kecuali Gusti. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Wassalatu utawi rahmat ta'zim. Wassalatu utawi rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan iku ala asyrafil mursalina iku muga tetep ing atase luweh mulya-mulyane pira-pira utusan rupane sayyidina Muhammadin Gusti kita rupane sayyidina rupane Gusti kita Muhammadin rupane Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi ajma'ina yo kabeh. Ajma'ina yo kabeh. Sering saya di kelas nerangkan kalau kandungan sholawat dan salam itu sangat-sangat luar biasa. Wis gak perlu diterangkan lagi. Wis zahir. Yang paling nemen besarnya adalah sampean baca sholawat 1 kali itu Gusti Allah membaca sholawat atau memberikan rahmat kepada kalian 10 kali. Kalau sampean cuma diberikan 1 rahmat aja dari Gusti Allah, itu sudah mengalahkan semua dosa-dosa sampean. Jadi timbangan sampean itu kalau sudah dikasih 1 rahmatnya Gusti Allah, semua dosa-dosa dan kehilafan sampean itu kalah semua. Apalagi 10. Maka jangan sampai sampean gak sholawat kepada Kanjeng Nabi. Wong gampang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad gitu sudah mendapatkan 10 rahmat. Amma ba'du anapun ing dalam sawise bismillah hamdalah lan sholawat fahadhihi jumlatun minal ahaditsin nabawiyah fahadhihi mangko utawi iki iku jumlatun jumlah minal ahaditsi saking pira-pira hadis an-nabawiyati kang bangsa kenabian yang di luar jangan guyon yang di luar jangan guyon an-nabawiyati kang bangsa kenabian allati tahussu kang gegerei apa al ahadits ala fi'lil ma'rufi ing atase nglakoni kebagusan wastinaihi lan agawe al ma'ruf minha iku setengah saking al ahadits as-sahihu utawi as-sahih wa minha lan iku setengah saking al ahadits ad-dhaifu utawi ad-dhaif hadis sing dhaif. Jadi di dalam kitab ini ada yang sahih, ada yang dhaif. Wa minha ma huwa aqal lan iku saking al ahadits ma utawi perkara. Wa minha lan iku saking al ahadits ma utawi perkara huwa kang utawi ma iku aqal luweh sithik. Ma utawi perkara huwa kang utawi ma iku aqal luweh sithik. Lakinnaha tetapi ma iku yasuddu nguataken apa ba'duha sebagian ma ba'don ing sebagiane. Jadi sebagian di dalam kitab hadis ini ada hadis yang sahih, ada hadis yang dhaif, ada juga yang lebih sedikit dari dhaifnya. Tapi yang dhaif itu dikuatkan oleh yang sahih. Akhirnya soalnya kenapa? Soalnya maksud tujuan di dalam kitab ini satu, yaitu melakukan
Jadi meskipun sampean melihat kebaikan yang dilihat adalah lewat dalil ad-dhaif, hadis-hadis yang dhaif, enggak apa-apa. Soalnya di dalam melakukan kebaikan itu enggak harus sahih. Li'annal maqsuda krana setuhune perkara sing dituju iku wahidun iku siji. Ya ini asdinaul ma'ruf. Wala syakkalan ora ana mamang iku maujud. Annal mujtami'a ing dalam setuhune perkumpulan. Annal mujtami'a ing dalam setuhune perkumpulan al-islamiyyi kang bangsa Islam iku bihajatin iku ing dalam butuh syadidatin kang banget. Butuh cek nemene butuhe ila marang perkara. Yukawi kang nguwataken apa salah. Ila marang perkara yukawi kang nguwataken apa silatuhu nyambung ma Sebentar Kang. Ila marang perkara. Saya agak lupa kemarin maknanya, kemarin dikasih tahu sama kakak. Jadi minta nanya ke kakak. Ila marang perkara yukawi. Qala al-muallif rahimallahu taala ila maring perkara yukawi kang nguwataken apa ma silatahu ing sambunge mujtama' gitu Kang. Salah. Ila maring perkara yukawi kang nguwataken apa ma silatahu ing nyambung mujtama' wa yarbitulan naleni apa ma baina afradihi ing dalam antarane ijen-ijene mujtama'. Ila maring perkara yukawi kang nguwataken apa ma silatahu ing nyambung mujtama' wa yarbitulan naleni apa ma baina afradih ing dalam antarane ijen-ijene mujtama'. Wa bistina'il ma'rufi lan kelawan agawe kebagusan. Wa ighatsatil malhufi lan nulungi wong sing nganggur. Wa ighatsatil malhufi lan nulungi wong sing nganggur. Wa qada'il hawaiji lan nekani pira-pira hajat kebutuhan. Wajabril khawatiri lan nambeli pira-pira bahaya atau musibah, bahaya atau musibah sama aja. Wajabril khawatiri lan nambeli pira-pira bahaya atau musibah. Wasyafa'ati lan syafa'ah al-hasanati kang bagus. Syafa'ati lan syafa'ah al-hasanati kang bagus. Tazidu tambah apa al-mawaddatu apa seneng. Wal mahabbatu lan cinta. Allati hiya tariqul jannah. Kang utawi allati al-mawaddah wal mahabbah iku tariqul jannah iku dalane surga. Wa babuha lan pintune jannah al-qaribu kang parek. Wa babuha lan pintune jannah al-qaribu kang parek. Jadi al-mawaddah wal mahabbah, cinta dan saling mengasihi itu adalah jalan menuju surga. Pintu menuju surga. Sampean kalau enggak punya cinta enggak bisa masuk surga. Sampean enggak punya cinta kepada Allah, enggak punya cinta kepada Rasulullah, bisa masuk surga apa enggak? Maka kunci dari seluruhnya adalah cinta. Seorang kalau sudah diikatkan dengan cinta, maka orang tersebut akan melaksanakan apapun yang diperintahkan oleh yang cintai. Sampean udah cinta pada Allah, sampean udah cinta pada Rasulullah, maka apapun yang diterangkan oleh Allah, yang diperintahkan, sampean lakukan. Apapun yang dilarang oleh Allah, sampean tinggalkan. Itu namanya cinta kepada Allah. Itu namanya ikatan cinta, ikatan batin. Makanya cinta itu cek besarnya, faedahnya sungguh luar biasa. Sampai bukan cinta pada Allah pun bisa menyelamatkan sampean. Sampean cinta sama seseorang perempuan, tapi sampean enggak bermaksiat di dalamnya, kemudian sampean mati syahid. Putra suka sama Hindun umpama, tapi di dalam kecintaan tersebut putra tidak bermaksiat kepada Allah, ya gak telepon-teleponan, ya gak WA-WAan, ya gak ketemuan, maka nanti fa insyaallah ketika putra moro-moro mati, dia mati syahid. Itu namanya cinta yang menyelamatkan kepada sampean. Itu cinta. Bukan hanya sampean cinta kepada lawan jenis saja, sampean cinta sama sahabat sampean, sama teman sampean, tapi kok diikatkan cinta karena Allah,
firaq karena Allah, maka nanti di hari kiamat sampean dapat ayub-ayuban dari Gusti Allah. Di hari kiamat itu nanti panas, Kang. Matahari cuma sakil. Tapi ada beberapa orang yang sama Allah nanti diiup-iupi, diberikan kayak payung. Jadi sampai nanti gak bisa panas. Termasuknya adalah orang-orang yang cinta karena Allah. Putra cinta sama temannya karena Allah, berpisah dengan temannya karena Allah, itu nanti dapat ayub-ayuban dari Gusti. Itu namanya ikatan cinta. Jadi seseorang kalau sudah memiliki cinta kepada Allah, memiliki cinta kepada Rasulullah, dijamin, para ulama mengatakan, saya jamin dia akan selamat dari api neraka. Jasadun tamakkana hubbu Ahmad fi tallah innal arda la tubli. Jasad. Syair diterangkan, jasadun tamakkana hubbu Ahmad fi. Jasad kok tertancap di dalam hatinya cinta kepada Nabi Muhammad. Tallah innal arda la tubli. Demi Allah, bumi gak akan memakannya. Sampean kalau udah dikubur, kok sampean ahli Quran gak ada dimakan sama bumi. Sampean kok udah dikubur, sampean ahli sholat, ahli jamaah, gak ada dimakan oleh bumi. Kalau sampean gak pernah sholat, dikubur, entek sampai jadi tulang belulang. Termasuknya juga sampean kok kepingin jasad sampean gak dimakan oleh kuburan, gak dimakan oleh cacing-cacing itu, auzubillah. Itu adalah sampean cinta di dalam hatinya, cinta kepada Rasulullah. Bagaimana caranya cinta kepada Rasulullah? Man ahabba syai'an katsura dzikruh. Barang siapa yang cinta sesuatu, maka dia akan sering mengucapkannya, sering bersolawat kepada Kanjeng Nabi. Sampai cinta kepada Allah, sering sholat, sering ngaji. Sering cinta kepada Rasulullah, sering baca sholawat. Ojo nganggur. Besok ketika di rumah ya gitu. Jangan sampai ketika sampean ibadahnya cuma di pondok tok, harus di rumah juga. Di rumah moro-moro game tok, pagi tidur sampai siang game sampai sore ngabuburit muter-muter, maghrib buka, mari buka, taraweh mek 3 rakaat, murung nguripno mercon. Mana kemanfaatannya di dalam Ramadan? Qala al-muallif rahimahullah taala kama qala sallallahu alaihi wasallam. Qala yang ngendika sinten Kanjeng Nabi, kama qala kaya oleh ngendika sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ing pengendikan la tadkhulunal jannah hatta tu'minu. Iki ngono. La tadkhuluna ora bakal mlebu sira kabeh al jannata ing surga. La tadkhuluna ora bakal mlebu sira kabeh al jannata ing surga hatta tu'minu, sehingga iman sapa sira kabeh. Kalian enggak akan bisa masuk surga kecuali sampean iman. Sampean tidak akan bisa iman wala tu'minu. Lan ora bakal iman sapa sira kabeh hatta tahabbu, sehingga asih-asian sapa sira kabeh. Sampean tidak akan sempurna keimanannya kecuali sampean sudah saling kasih sayang sama orang lain. Awala adullukum ala syai'in, ana ta ora nuduhaken sapa ingsun ing sira kabeh ala syai'in ing atase suwiji-wiji. Idza fa'altumuhu, kang ing dalem nalikane nglakoni sira kabeh ing syai' tahabbtum, mongko asih-asian sapa sira kabeh. Afsyus salam, nyebarno sapa sira kabeh assalama ing salam bainakum ing dalem antarane sira kabeh. Rawahu Muslim, ngriwayataken ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Jadi Kanjeng Nabi dawuh sampean tidak akan bisa masuk ke dalam surga kecuali sampean iman. Lah iman sampean enggak akan bisa sempurna kecuali sampean saling kasih sayang. Sampean enggak akan bisa kasih sayang tersebut kalau sampean enggak nyapa-nyapaan. Ini Kang ini siapa namanya? Hasan. Hasan. Tukaran ambek siapa? Haflah. Saiful. Hasan tukaran ambek Saiful. Gak akan bisa imannya bisa sempurna. Makanya kalau kepingin imannya sempurna harus saling kasih saling gotong royong. Apa alamat bisa kasih sayang? Afsus salam. Ketemu assalamualaikum. Kalau orang Jawa kan gak umum assalamualaikum. Monggo nyuwun sewu. Kalau orang Madura glenon ya. Apa glenon ya? Bener. Glenon. Terus apa lagi? Tak langkong ya. Tak langkong. Tak paham aku. Itu kalau kepingin cepet sampai punya ikatan sama saudaranya, sering sapa-sapa. Kalau sampai nggak sapa-sapaan, yo angel kate aku rambe konconi yo angel. Padahal dikatakan di dalam kitab kok ada orang kok gak nyapa selama 3 hari,
maka kena laknat dari Gusti. Nauzubillah min dzalik. Ojo guyon Kang. Fa anta tara mongko utawi sira iku tara iku ningali sira. Jadi gini aja wis, kalau pengin guyon jangan di sini, di luar. Fa anta mongko utawi sira iku tara ningali sira. Saya enggak marah. Kalau marah saya nanti enggak dapat keutamaannya Ramadan. Makanya saya ini guyu. Kalau sampean guyon keluar, saya enggak marah kok. Fa anta mongko utawi sira iku tara ningali sira. Annahu ing setuhune kelakuan. Fa anta mongko utawi sira iku tara ningali sira annahu ing setuhune kelakuan iku ju'ila den dadekaken apa al imanu iman sababan ing sebab lidukhulil jannati marang mlebu surga. Maka kalian pasti melihat iman itu adalah sebab untuk kalian bisa masuk ke dalam surga. Wa ju'ila lan dadekaken apa al mahabbatu apa cinta sababan ing sebab likamalil imani marang sempurnane iman. Sampean akan terus melihat bahwa cinta adalah sebab sempurnanya iman yang ada di dalam hati sampean. Wasdinaul ma'rufi utawi agawe kebagusan huwa a'zamul asbabi iku luwih agung-agunge pira-pira sebab. Huwa a'zamul asbabi iku luwih agung-agunge pira-pira sebab wa aqrabul abwabi lan luwih parek-pareke pira-pira bab pintu. Ditaqwiyati awasilil mahabbati marang nguataken pira-pira ikatane cinta. Ditaqwiyati awasilil mahabbati marang nguataken pira-pira ikatane cinta bainal muslimina ing dalam antarane pira-pira wong Islam. Jadi melakukan kebaikan adalah lebih besar-besarnya sebab-sebab dan lebih dekat-dekatnya pintu-pintu yang menjadikan seseorang berada di dalam ikatan cinta. Jadi sampean kalau melakukan kebaikan pasti sampean disukai oleh orang Islam, enggak mungkin enggak. Kalau ada orang kok enggak suka sampean ketika sampean melakukan kebaikan, berarti orang tersebut perlu dipertanyakan keimanannya. Bisa jadi orang tersebut orang-orang munafik. Ada orang ngaji seperti ini tiba-tiba ada orang guyon. Wow, perlu dipertanyakan keimanannya. Soalnya ketika ini adalah melakukan kebaikan. Wa takribil mu'minin lan marakaken pira-pira wong iman ilal mu'minina marang pira-pira wong iman. Qala al-muallif wa qad jama'na lan teman-teman ngumpulno sapa ingsun hadhil ahadits ha ing ikilah pira-pira hadis asy-syarifata kang mulya. Asy-syarifata kang mulya wa alakna lan naklek sapa ingsun alama ing atase perkara yahtaju kang butuh apa ma ila ta'liqi marang ta'liq bimuhimmil qauli kelawan luwih penting-pentinge qaul. Wa alakna lan alik sapa ingsun alama ing atase perkara yahtaju kang butuh apa ma ila ta'liqi marang ta'liq bimuhimmil qaul kelawan luwih penting-pentinge qaul. Beliau menakliki agar orang-orang Islam gampang membaca kitab ini irsyadan krana nuduhaken lil muslimina marang pira-pira wong Islam. Irsyadan krana nuduhaken lil muslimina marang pira-pira wong Islam wa hasan lan krana gegerai lahum marang al muslimin ala fi'lil khairi ing atase nglakoni kebagusan. Ala fi'lil khairi ing atase nglakoni kebagusan wa utinamil fursati lan ngalap kesempatan atau jarah kesempatan. Ngalap atau jarah padha wae. Iki basa Jawa, angel kate pahami Jawa wong Madura. Tapi hebate wong Madura iku lek memahami wong perkara apa basa Jawa iku gampang. Sing angel iku wong Jawa memahami Madura. Makane jarine wong bahasa Madura adalah bahasa surga. Insyaallah. Jadi sampean wis gak usah belajar bahasa Arab, wis cukup bahasa Madura ngono ya. Ya enggak, Kang. Bahasa Arab iku bahasane Al-Qur'an. Tetap bahasa nomor 1 ya tetap bahasa Arab. Ojo moro-moro kesuk ketemu wong Jawa langsung disepelekno Jawa. Iki jenenge ngremehno wong iku gak oleh. Jadi sampean harus ada kata rendah hati. Tetap yang menang ya Arab. Itu cuman ngomong-ngomongnya orang-orang doang. Enggak ada dalilnya.
Tetap nanti bahasanya surga, lughatul jannah itu Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa hasan lan krana gegeri lahum marang al-muslimin. Tutuk wal hirsi lan ngungseng ala adaihi ing atase nekani al-khair. Wal hirsi lan ngungseng ala adaihi ing atase nekani al-khair bikuli anwa'ih kelawan saben-saben pira-pira wernane al-khair. Wa bi jami'i turuqih lan kelawan sekabehane pira-pira dalane al-khair. Jadi sampai lihat kitab ini sampai nanti bisa jadi bersemangat untuk melaksanakan kebaikan-kebaikan. Soalnya nanti dijelaskan hadis-hadis tentang kebaikan-kebaikan semua. Oh, banyak. Qala wa dzalika li anna katsiran. Kenapa kok beliau mengarang kitab ini? Li anna katsiran krana setuhune menungso. Li anna katsiran krana setuhune wong akeh. Minan nasi saking menungso. Li anna katsiran krana setuhune wong akeh minan nasi saking menungso. Iku ya zunnu iku nyono. Sapa katsir annal ma'rufa ing setuhune perkara bagus wal ihsan lan agawe bagus. Ngono Kang? Iya ngono. Minal annal ma'rufa ing setuhune perkara bagus wal ihsan lan gawe bagus innama huwa aing pestine utawi al ma'ruf wal ihsan iku bil mali iku kelawan bondo. Iku innama huwa aing pestine al ma'ruf wal ihsan iku bil mali kelawan bondo. Jadi sebagian orang itu mempunyai anggapan kalau mau melakukan kebaikan harus punya uang. Kalau nggak punya uang nggak bisa melakukan kebaikan. Sebagian orang ada yang gitu. Wa bihadza yafutuhum khairun kabir. Loh, terus gimana orang-orang yang fakir banyak ternyata mengalahkan terhadap orang-orang yang kaya raya? Karena orang yang kaya raya itu nanti hisabnya paling terakhir. Kan dikatakan sebagian riwayat mengatakan Nabi Sulaiman kan nabi paling kaya. Itu adalah nabi yang paling akhir dihisabnya. Terus paling akhir juga nanti dari para sahabat itu Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Itu paling terakhir soalnya beliau Abdurrahman bin Auf paling kaya-kayanya sahabat. Makanya Kanjeng Nabi itu selalu doa, ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan fakir dan wafatkan aku bersama orang-orang yang fakir. Sampai coba doa seperti itu kalau berani. Susah Kang. Lebih baik kita doa karena kita kan orangnya makom ke bawah ya. Kita doanya ya Allah semoga Engkau hidupkan kami dalam keadaan berkecukupan. Jika patio kaya tapi jaluk Fortuner langsung teko. Ya Allah, kalau kepin Alphard besok langsung teko, ngono lho. Dadi dia enggak ada duit kan nyekel. Iku jenenge kecukupan. Tapi lek moro-moro awake dhewe jaluk Fortuner tekone sedan. Mazda. Ya gak apa-apa, berarti mbek Gusti Allah iku awake dhewe dikeki kadar kebutuhane awake dhewe. Kan sing penting awake dhewe iso mlaku-mlaku, gak kesel. Moro-moro awake dhewe njaluk Fortuner tekone becak. Ya berarti kadare awake dhewe nang ndi? Biasane awake dhewe mek ngarit nang sawah. Mosok Fortuneran. Gak enak. Kadare ya apa kebutuhane? Kayak becak mbek Gusti Allah, kayak sepeda mbek Gusti Allah. Wis nutanae mbek Gusti Allah. Masya Allah. Ala dzalik wa bi jami'i turuqih wa dzalika li anna katsiran. Maka jangan sampean juga punya anggapan seperti itu. Berkecil hati, sampean enggak punya uang, akhirnya sampean enggak melakukan kebaikan. Enggak punya uang, akhirnya enggak mau mondok. Enggak aja kepada Gusti Allah. Itu semua itu enggak betul. Kebaikan harus dengan uang enggak betul. Mungkin nanti di pondok ada agenda gratis mungkin. Kalau ada yang enggak punya uang. Mungkin tapi saya enggak tahu. Qala al-mu'allif wa bihadza lan kelawan ikilah dzon yafutuhum qat ing katsir apa khairun kebagusan kabirun kang gede. Makanya orang-orang yang kaya raya akhirnya roto-roto amali sia-sia karena meremehkan orang-orang yang fakir. Apa bagi-bagi duit di video. Masnya sok nang YouTube. Akhirnya kata orang sing cilik-cilik, fakir-fakir, halah sik mulyana aku timbang iku. Akhirnya amal dia langsung hilang. Karena sudah meremehkan orang tersebut. Hilang langsung, gak punya apa-apa. Dia banyak berikan tontonan semen-semenan, 10 semen masjid ini, 20 semen masjid ini.
Tapi ada orang fakir lewat dia remehkan. Alah, ini siapa? Lebih baik aku. 20 semen, 30 semen, 100 semen tersebut gak ada gunanya kalau sampai seperti itu. Wa min hunalan iku saking kini-kini panggonan ahbabna seneng sapa ingsun an nubayyina ing yen to martelaaken sapa ingsun anna abwabal ma'rufi ing setuhune pira-pira pintune kebagusan iku kathiratun iku akeh. Makanya Sayyid Muhammad di dalam kitab ini menjelaskan bahwa pintu-pintu surga itu banyak, gak hanya dari jalur harta saja. Orang yang gak memiliki harta juga ada jalur kebagusan. Wa turuqal khairi lan pira-pira dalane kebagusan iku wasiatun iku jembar. Dijelaskan juga bahwa jalan-jalan kebaikan itu sangat luas. Bukan hanya seperti sungai, tapi seperti pantai. Pandangan sampai tutup ujung sana belum bisa terlihat. Seperti itulah pintu-pintu kebaikan. Bukan hanya sampai lihat di depan sungai sini tok, itu sana. Jembatan putih sampai tutup sana. Enggak seperti itu tok, tapi seperti bagaikan luasnya samudra. Bahkan lebih luas lagi. Ada yang jalur kitab seperti ini, ada yang jalur kitab, ada yang jalur majelis sholawat, ada yang jalur majelis burdah. Itu semua kebaikan semua. Itu pintu-pintunya kebaikan. Pasti tujuannya nanti kepada Gusti Allah. Wa ma alaina lan ora ana iku ing atase kita illa an nubila. Angin utawi yen to madhep sapa kita rohibina hale seneng-seneng, mukhlisina tur ikhlas, shadiqina tur temen-temen atau jujur-jujur. Karena apa? Fa inna madaral qabuli mongko setuhune panggonan ubengane katrimo iku ala sidqi iku ing atase temen atau jujur. Ma'allahi sertane Gusti Allah alladzi ya'zumu kang agung ma'ahu sertane as-sidq apa as-saghiru perkara cilik wa yaktsuru lan akeh bihi kelawan as-sidq apa al-qalilu perkara sing cilik perkara sing saiti wa yasbiqu lan balap saknutute wis nek omene krungune aku ikut tok ya wis maknane sing iku ora setelahnya enggak nutut wis gak usah dimaknai dhisik setelahnya lagi yang nutut sing penting kok ene nang omah ditakoki ambek ibumu. Le ngaji le nak pondok, tinggal ibu full. Aku dhisik pernah. Jadi pengalaman titik. Iki tapi ojo ditiru, haram ditiru iki. Jadi aku kan wedi di delok ambek wong tua, ambek abaku. Abaku iku cek kereng iki. Ambek dhisik lah omongane nakal-nakal dipencalin. Abaku. Nyata abaku niru ambek mbahku, insyaallah. Kereng. Jadi aku dhisik wene nak sarang ngaji kitab Mbah Maimun jeneng kitab Syajaratul Ma'arif wal Ahwal Usarihul Aqwali wal A'mal. Pas wayane kate ngaji, mari zuhur kate ngaji budal. Moro ana kancaku teko sida kiri. Gus, nggih pripun? Ayo ziarah Tuban. Jadi Mbah Maimun ngaji, aku nang Tuban, gak ngaji. Melayu kae bis. Yo gak, iku Ramadanan, Kang. Bebas nih Ramadan. Lah kok ngene-ngene moro-moro sampean tutuk Surabaya gondol. Kayak Ramadanan aku dalam rangka modal Ramadan, gak modal aktif. Akhirnya kosong Kang saya ini. Bingung ya apa maknanya ini. Jadi kena apa? Kena lihat apa? Disimak ambil apa? Langsung tulisan sing ana iku tak tulis maneh. Jadi mamane at-tawaddudu tak tulisan di sore tawaddudu. Baina tak tulisan di sore baina. Akhirnya ditakoki, "Nil full nggih full, Bang." Abangku kan gak delokan ngene tok. Jadi kelihatan full. Tapi iki haram ditiru, bisa ditiru. Gak oleh. Jadi sampean kudu maknai. Romro niru. Pojok dhewe kok niru kok. Gak maknai saiki langsung kok. Gua yang kok tutuk omah bingung kok ngajar. Le ngajar le sing mari diajar nak pondok le. Nggih Bu. Tutuk masjid. Ngumpul kabeh sak masjid al-ma'rufu utawi al-ma'ruf. Iku nauani. Qaulun suci qaulun wa amalun dan amalun. Wong bingung kabeh. Iki maksudnya apa? Diterusno mbek wonge, fal qaulu mangko utawi al qaulu iku tibul kalami, iku tibul kalam. Wa husnul bisri dan husnul bisri. Wong takon, "Mas, tibul kalam iku apa?" Nggih tibul kalam, Pak. Lah, ngene apa, Mas? Masa jenengan gak paham? Lah, ya apa sih, Mas? Akhirnya mubeng. Emane nang kono, Kang. Emane nang iki aku rada apa
gak ngerti makna iku aku takon nang masku. Alhamdulillah masku kan pinter. Jadi dimanfaatno Siti. Ki alhamdulillah iki aku gak pati ono maknane iki. Jadi yang mau gak paham langsung takon Mas Saad. Full. Tapi sakurunge budal ya kudu mutalaah sih. Gak mungkin. Kita lihat mengajak kepada kiai kita, Yai Abdus Salam. Ke atasnya lagi Kiai Abdul Mujib, sampai beliau dulu pernah datang dari perjalanan berdarah kukunya. Ketika ditanya oleh anaknya, "Kenapa Kiai Abah kenapa Buya?" "Aku gak paham, aku buka kitab." Sadar-sadar murmur berdarah. Ternyata beliau bermutolaah sampai gak sadar ketika itu kecelakaan. Dia mendadak gitu, sampai beliau menahan gini sampai berdarah. Masya Allah. Itu namanya ngungseng. Apa ngungseng itu? Bersemangat melakukan kebaikan. Nah, itu tadi turukul khair katsir. Jalan-jalan kebaikan itu banyak. Kalau sampean saat ini, ya jalan kebaikannya ya ini, ngaji kitab. Nanti ketika sampean udah di musola, ini tarawih. Jalan kebaikannya sampean sholat tarawih. Pokoknya kalau bisa setiap nafas sampean itu ada kebaikan. Sallallahu alaihi wasallam. Ada orang, salah satu karomahnya Said Muhammad yang ngarang kitab ini, beliau kan wali. Beliau itu ngakak-ngakak, ngakak-ngakak sama orang-orang. Akhirnya santrinya iskal. Ini Sayyid ini wali apa kudu sih? Kok ngakak ketawa sampai seperti itu, sampai ngakak-ngakak, wah gitu Said Muhammad. Akhirnya beliau kan wali, dipanggil orang yang berkelentek tadi. Sini kamu sini. Dibuka rambut beliau, lihat ini, gerak-gerak. Kemudian suruh deket telinganya santri tersebut kepada Syed Muhammad, kepala Syed Muhammad, ternyata bersuara Allah. Jadi urat-urat yang ada di tubuhnya Syed Muhammad itu Allah. Itu kalau bisa sampai pergerakan itu selalu melakukan kebaikan. Situ-situ meso. Temusuhi, namanya jelek, gak bagus. Ini ngaji turukul khair biar kalian semua itu melakukan kebaikan. Qala al-muallif rahimahullahu taala. Jadi sak nutute aku maknain terus yang sampean maknai wis. Nanti insyaallah nanya ke temannya nanti, tadi kita maknanya apa? Soalnya saya kalau mamanya tak balen-baleni terus maknanya gak hatam. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala fa inna madarul qabuli mongko setuhune panggonanmu bengi katrimo iku ala sidqi iku ing atase temen ma'allahi sertane Allah alladzi ya'zumu kang agung ma'ahu sertane as-sidq apa as-saghiru perkara cilik wa yaktsuru lan akeh bihi kelawan as-sidq apa al-qalilu perkara sing saiti as-saghiru perkara cilik gitu Bang. Al-qalilu perkara siti. As-saghir kecil, al-qalil sedikit. Wa yasbiqu lan balap bihi kelawan as-sidq al-mutaakhiru sapa sing akhir. Zalika utai mengkono la as-sidq ma Allah alladhi ya'dum ma'as sahir wa yakthur bihil qalil wa yasbiq bihil mutaakhir iku fadlun iku anugerah minallah sanging Gusti Allah wa kafa lan cukup sapa billahi kelawan Allah apane aliman zat sing weruh. As-sidq kalau orang sudah memiliki jujur, Masya Allah Ta'ala, orang tersebut sudah banget dipercaya. Seperti Kanjeng Nabi dijuluki Al-Amin. Akhirnya orang-orang banyak yang menitipkan barang-barangnya kepada Kanjeng Nabi. Seperti ceritanya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, yang gara-gara beliau as-sidq jujur, akhirnya banyak orang-orang yang bertobat di hadapan beliau. Suatu ketika beliau mau berangkat, akhirnya sama ibunya diamanatin, nang dia ya awakmu tetep kudu jujur Akhirnya beliau berangkat, nggih Bu, berangkat. Tutup pertengahan jalan, beliau dibegal. Ambil begale dijarno. Datang begal lagi kedua. Dijarno lagi, soalnya kan ngiranya anak kecil dia masih kecil. Akhirnya datang lagi begal. Akhirnya tanya begalnya yang ketiga, "Kamu bawa apa?" Jadi Syekh Abdul Qadir, "Bawa uang di bawah ketiak. Ada kantong di bawah ketiak di sini. Bawa uang di sini." Gak percaya. Akhirnya dibawa anak tersebut ke ketuanya. "Wahai ketua, anak ini berkata kalau dia membawa uang di bawahnya ketiaknya." Akhirnya Syekh Abdul Qadir, ketuanya ngomong, "Ya wis geledah, lihaten."
Ternyata dilihat temenan ada uangnya banyak. Akhirnya ketuanya nanya, loh kok bisa sampai jujur seperti ini? Akhirnya Syekh Abdul Qadir berkata, iya soalnya sebelum aku berangkat tadi aku diamanatin ibu suruh jujur. Akhirnya gara-gara beliau jujur demikian, langsung pembegal tersebut, ketua tersebut langsung nangis. Ya Allah, ya aku sering durhaka pada Allah, aku sering bohong kepada Allah, padahal aku sudah tua. Kamu yang kecil ini gak mau gak jujur, mesti jujurin. Langsung semua rombongan tersebut bertahu itu barokah jujur. Ini orang tersebut adalah orang yang sudah dikehendaki jadi orang-orang yang baik. Ya seperti ini, mulai kecil sudah dikersakno dari wong sing apik. Al-Imam Nawawi ditimbali, diajak teman-temannya untuk melakukan bermain, untuk dolen, gak gelem Imam Nawawi. Nangis tambahan. Ditakoki lho, apa nangis? Wayane golek ilmu saiki, wayane ngekeh-ngekehno ilmu cari Imam Nawawi. Makanya kembali pada dawuh idza aradallahu bihi khairan yufaqihu. Kalau ada orang kok dikersakno ambek Gusti Allah jadi orang yang baik, maka orang tersebut akan digampangkan dalam memahami agama. Kalau sampean nanti dikersakkan jadi orang baik, sampean ambek Gusti Allah ditakdirkan untuk mondok, untuk mencari ilmu, itu termasuk adalah tanda-tanda ambek Gusti Allah sampean dikersakno jadi orang yang baik. Sampean jangan kabur, jangan ngawur, akhlak dijaga. Kalau sampean kabur dari pondok, berarti sampean kabur dari kersakno Gusti Allah. Gusti Allah sudah sampean bagus ke sampean. Saiful sudah dipondokkan sama Gusti Allah. Kan takdirnya Gusti Allah. Gusti Allah ingin Saiful jadi orang yang baik. Kok Saiful moro-moro kabur? Berarti dia gak suka sama takdirnya Gusti Allah. Qala walam ahtamma lan ora wigati sapa ingsun bil hukmi kelawan hukum alal hadis ing atase hadis. Sebenarnya kalau saya maknain terus sampai saya jelaskan per lafadznya ya banyak keterangannya. Tapi nanti selesainya jam 1. Langsung sahur, langsung salat subuh. Yo angel. Kalau Abah Yai Mujib ceritanya dulu, saya juga tanya ke ibu. Katanya ibu, iya nak, Yai Mujib itu habis tarawih ngaji, mandek pas sahur. Jadi berhenti pas sahur. Habis sahur istirahat karena sholat subuh sampai sholat subuh. Habis subuh ngajar lagi sampai duha. Duha mungkin istirahat sebentar. Kalau nggak salah habis subuh istirahat sebentar sampai duha. Duha ngajar lagi sampai duhur. Duhur ngajar lagi sampai asar. Asar ngajar kepada putra putrinya beliau Sorokan sampai maghrib. Maghrib buka sampai isya. Isya kayak gitu terus. Tidurnya itu mungkin kalau dihitung 1 hari 2 jam. 1 hari 2 jam. Nah, kita kebalikannya. Kita 20. Kadang ketika ngaji kita ya belum bisa niru. Pokok jangan benci. Kalau mamanya nggak bisa niru, harus cinta. Kalau nggak bisa cinta, jangan benci. Kalau sampai-sampai benci, bisa jadi termasuk dari orang-orang yang dilaknat oleh Allah, nggak dapat rahmat. Qala walam ahtamma lan ora wigati sapa ingsun bil hukmi kelawan hukum alal hadis ing atase hadis. Wa bayani darajatihi lan jelasaken derajati al hadis kos dan kelawan nejo. La an ghaflatin ora saking lali au ihmalin utawa ngenggurno. La an ghaflatin ora saking lali au ihmalin utawa nganggurno. Di sarang kelas berapa wajib? Kelas 3. Ibtida. Apa maknanya cepet apa pelan? Pelan. Ya ini sebenarnya pelan semua ya. Enggak bisa. Nanti enggak hatam. Sak tutuk makna sampean. Qala al-muallif rahimahullahu taala la'an waflatin ora saking lali au ihmalin utawa ngenggurno. Ini kalau saya terangkan sampean enggak arep paham paling. Soalnya ini nanti baliknya ke masalah hadis. Susah wis, ada derajatnya, ada hukumnya, ada ihmal, ada yang enggak. Sampai nanti gini-gini. Besok ketika puasa hanya tidur terus, mikir ihmal itu apa? Ihmal itu apa? Wah subhanallah, gak subhanallah, ihmal. Kayaknya gak usah tak terangno ya. Yo coy, kok wene gampang-gampang sing sakirane sampean paham tak terangno.
Qala wa dzalika ta mungkono lam ahtamma bil hukmi li'annaha kronostuhune al ahadits iku taduru mubeng apa al ahadits fi falakin ing dalam cakrawala wahidin kang siji. Fal qawiyu mangko utawi hadis kang qawi kuat iku minha saking al hadis kau usah iku. Fal qawiyu mangko utawi hadis kang kuat minha saking al ahadis iku yahmilu iku nyangga apa al qawi ad-dhaifa ing ad-dhaif hadis kang apes iku yahmilu iku nyangga apa al qawi ad-dhaifa ing ad-dhaif wa dhaifu utawi hadis kang dhaif minha saking al ahadis iku shalihun iku patut lin nazari marang kaangen-angen iku shalihun iku patut lin nazari marang kaangen-angen perlu dilihat dulu tapi soleh. Wala hajata ila an nasghala balul qari. Wala hajata lan ora ana kebutuhan iku maujud ila an nasghala marang yen to nungkulaken sapa ingsun balal qari ing atine wong sing maca al adiyyi kang bangsa pengadatan bitafkiri kelawan mikir-mikir bitafkiri kelawan mikir-mikir fi hadzal nau'i indalam ikilah warna minal ilmi saking ilmu alladzi qad yasrifu kang terkadang nasarafaken sapa al qari nazarahu ing pandangane al qari anil ihtimami saking wigati nazarahu ing pandangane al-qari anil ihtimami saking wigati bil ahammi kelawan sing luwih penting alladzi nas'a kang tumandang sapa ingsun ilaihi marang al-aham alladzi nas'a kang tumandang sapa ingsun ilaihi marang al-aham wa naqsuduhu lan nejo sapa ingsun ing aham wa huwa utawi al-aham iku istinaul ma'rufi iku ngelakoni utawa agawe kebagusan iku istinaul ma'rufi iku agawe kebagusan wallahu ta'ala Gusti Allah iku al-muwaffiqu iku dat sing nulungi utawa nyocoki As-Sayyid Muhammad ibn As-Sayyid Alawi Al-Maliki Al-Hasani Makkah Al-Mukarramah 15 Rajab 1401 Hijriyah. Jadi intinya beliau di dalam hadis-hadis yang disebutkan di dalam kitab ini nanti beliau gak menyebutkan hukumnya seperti apa, beliau gak menyebutkan derajatnya seperti apa, karena hadis yang ada di dalam kitab ini nanti pasti muter-muter podo ae tujuane itu istinaul ma'ruf, melakukan kebaikan. Intine ngono iku. Anwaul ma'rufi utawi iki kuterangaken pira-pira warnane al ma'ruf. Kebagusan al-ma'rufu utawi al-ma'ruf iku nau'ani iku ana rong macem. Kebagusan itu ada dua. Ada kalanya qaulun rupane qaul wa amalun lan amal. Yang pertama qaul, yang kedua amal. Sampean bisa melakukan kebagusan lewat ucapan sampean bisa melakukan kebaikan lewat pekerjaan sampean. Al-qaul maksudnya gimana? Fal qaulu mongko utawi qaul. Saya biasanya kalau ngaji itu pelan. Fal qaulu mongko utawi qaul. Berhubung ini gak ada mic-nya, akhirnya saya banter. Tek suaranya sampean. Untung gurung poso. Saya deg-degan sebenarnya. Aku iki didekek waktu zuhur apa asar iki. Gak ono waktu gak ono tenagane. Alhamdulillah mari tarawih. Terus mari buka lah akeh bensin. Sok bengak-bengok. Fal qaulu mongko utawi alqaul iku tibul kalami iku baguse bicara. Al-ma'ruf itu ada kalanya dengan ucapan. Ucapan yang bagus. Gak ngino-ngino koncone, gak ngawur-ngawurno koncone, gak gojloki koncone, apik ketika ngomong ambek koncone. Ini namanya tibul kalam. Sampai termasuk melakukan kebaikan. Gak gojloki koncone. Dal-kadal dijeluk-jeluk, kadal. Kan ono dhisik aku nang pondok akeh sing dijuluk-juluki ngono. Allah, gak pernah wani melok-melok aku. Juluki kadal, juluki tokek, apa?
koncoe diculik kayak ngono. Iku jenenge gak ma'ruf sama sekali. Kalau sampean menghindari hal tersebut, sampean melakukan tibul kalam. Ketika ngomong ke teman-temannya enak, Kang, monggo ngaji. Kang, mau ngaji? Ini bukan tibul kalam. Kang, ayo maknai. Kang, ojo guyon. Iku jenenge tibul kalam. Wa husnul bisri lan baguse apa? Baguse ajere rai. Wa husnul bisri lan baguse ajere rai. Ketika sampean ngomong-ngomongan ambek temannya, wajah sampean tersenyum. Kudu malah, Kang, ayo ngaji. Apik suarane wis apik. Kang, ayo ngaji. Tapi merengut. Kang, ayo ngaji. Nek ngono diplototi kanca. Kang, ayo ngaji. Melayu kancane gak sido ngaji. Iki jenenge gak husnul bisr. Nek sampean kepengin husnul bisr, ketika sampean ngomong-ngomong ambek kanca ya apik. Kang, ya apa Kang nak omah? Apik Kang. Apa kabare wong tuwa? Kang, ya apa nang omah? Apik kabare wong tuwa? Apik. Iki jenenge kudu husnul bisr. Apa iki? Gak ma'ruf sama sekali ini. Kalau sekarang nambah biar jarine tambah raket Gus lek ngono. Nek ketemu koncoe di puiting, opo kabare? Cekel ndase nang kene. Opo kabare? Entek nyawane tanggung jawab nang polisi ya. Jadi husnul bisr ajere rai. Ketika ngomong-ngomong sama temannya senyum. Gak gampang ngamuk. Sabune ilang senyum. Sampune ilang senyum. Sandale digosok senyum. Ojo gosok sandalku mari ngene sandalku. Tak gundul lah. Jadi lah sandalku hilang rek ngono. Jadi ojo sandalku hilang. Usahane tetep seneng, ha? Lah iso wali tenan ama. Ora-ora ketemu sandale nak koncoe. Kang, iku sandalku. Kang, iku sandalku. Biasane ngono lek kan gregeten ngono, tapi kepengin dadi wong apik. Kang, iku sandalku, Kang. Nguploading, Kang, iku sandalku. Arek-arek pondok, ha? Sing penting tetep husnul bisr. Yo gak ngono. Husnul bisr iku yo gak ngaplok. Yo tetep ajerai, tetep api. Ajerai berarti yo awake yo ajer pisan. Awake yo kudu api. Wa tawaddudulan mitir-mitir seneng bijamiril qaul kelawan bagusé ucapan. Sampeyan mek kepingin ucapan sampeyan iku gak nyelekit, iku sampeyan wis dinyatakan ma'ruf. Putra kate ngomong nang Hasan. Guru ngomong dhewe wis nang jero atine, aku mari ngene kate ngomong nang Hasan dalam keadaan apik ucapanku. Lah iki sampeyan wis dinyatakan ma'ruf, sudah dinyatakan orang yang baik. Saiful kate ngomong nang sapa? Hasan. Kate ngomong nang Hasan. Sak guru ngomong dhewe wis duwe ikatan, wis duwe krentek, aku engko kate ngomong nang Hasan, ucapanku tak apiki. Kudu apik. Iki wis termasuk ma'ruf. Dan itu pahala. Seketika itu. Qala al-mu'allif wal ba'ithu tay perkara sing dorong alaihi ing atase tibul kalam atau ing atase qaul. Wal ba'ithu tay perkara sing dorong alaihi ing atase qaul. Iku husnul khuluqi iku baguse budi pekerti. Wa riqatut tab'i lan lembeke kuatekan. Jadi sampean kalau sudah bagus ucapannya, sudah semeringah wajahnya, sudah senang ketika sebelum mengucapkan, maka itu termasuk akhlak harus sampean. Sebelum sampean berkata kepada guru sampean, matur kepada guru sampean, sampean tata dulu ucapannya gimana. Matur kepada orang tua sampean, tata dulu ucapannya seperti apa. Itu sampean termasuk mempunyai akhlak. Al-Imam Malik sebelum berangkat mondok, beliau diwasiatkan nabi ibunya, "Nak, sebelum kamu mondok, lihat dulu akhlaknya gurunya kamu. Setelah itu baru lihat ilmunya." Sayyid Muhammad Dawuh al-akhlaq qabla al-ilm, sampean harus punya akhlak dulu sebelum sampean berilmu. Sampean harus berakhlak. Wah ini ono kiai ini lewat ngadeg. Ono wong tuane lewat yo ngadeg. Ono wong tuane lewat dlojo. Lih tukono masako lih, sik Pak. Ono kiai ini lewat, Kang, tukono LPG. Enggih yai. Paling koyo yo paling berakhlak sak pondok. Enggih ya. Pundi ya. Ternyata LPG ini salah, kok tuku sing gede. Enggih ya.
tukono sing gede. Tutuk dalam salah maneh. Kang ternyata bojoku kepengin sing cilik, balik maneh. Nggih ya. Seperti itulah yang harus diterapkan kepada orang tua. Nanti ke orang tua sampean juga gitu. Leh tukono masaku. Nggih, Bu. Tutuk apa? Tuku, balik maneh. Ternyata salah. Masuk ini rasa sapi ku. Sing kepengin rasa ayam. Balik leh ayam. Nggih, Bu. Ojo sampai balik leh rasa ayam. Biasanya ngono. Aku pernah krungu soalnya. Haduh, akhir zaman. Qala lakin la yusrifu, tetapi ini ora kena ngluwehi wates. Lakin la yusrifu, tetapi ini ora kena ngluwehi wates, ngelewati batas. Fihi ing dalam al-qaul. Fayakunu mongko ono apa al-qaul iku malakon mazmuman, iku malak kang den paidu. Malak iku melihatkan nemen senengi, itu malak. Tapi sampean kalau terlalu sopan gak baik juga. Gimana Kang kabarnya? Say. Baik enggak? Kan enggak, kok ngeden keblengi ngising. Akhir. Tengah-tengah. Say. Baik sebenarnya. Say. Sampai teman-teman. Say. Kok nangeni sahur. Jadi sing tengah-tengah. Yo ojo nemen-nemen, yo ojo ado-ado teko ketengahan iku. Tengah-tengah wae. Saya engge. Saya teman-teman engge. Moro-moro brojol. Engge. Tek kamu. Langsung tek panganan bukone. Qala al-mu'allif rahimahullah taala wa in tawassata waqta suda fahuwa birrun mahmudun. Dan lamun tengah-tengah apa al-qaul waqta sodalan sedengan apa al-qaul fahuwa mangko utawi qaul iku birrun iku kebagusan mahmudun kang den puji. Nek tengah-tengah iku api. Ojo nemen-nemen ya ojo ado-ado, tengah-tengah ae. Wa fi mansuril hikam lan ing dalem hikmah kang den sebar. Wa fi mansuril hikam lan ing dalem hikmah lan iku ing dalem hikmah kang den sebar utawi dawuh man qalla hibauh qalla ahibbauh. Utawi sapane wong iku qalla lamun siti apa hibauh apa peparingi man utawi sapane wong iku qalla lamun siti apa hibauh apa peparingi man qalla mongko siti apa ahibbauh apa kekasih man. Sampean pelit gak ono koncone, tapi sampean sering sedekah akan ada temannya. Jadi nanti buat status di rumah man qalla hibauh qalla ahibbauh. Atau ketika ada anak kiriman langsung parani man qalla ahibbauh man qalla ahibbauh. Sapa siti apa peparingi sapa sing pelit dia akan sedikit temannya. Setiap nanti kok lek omone kiriman banterno nang arep kantor pengiriman man qalla hibauh wala hibauh mene langsung ceramah nang barang siapa yang sedikit ini kang pang ini enggak situ gitu man qalla hibauh qalla ahibbauh. Barang siapa yang sedikit mengasih kepada orang lain, barang siapa yang sedikit memberi, maka dia akan sedikit kekasihnya, teman-temannya akan sedikit. Makanya sregepo maring wal amalu utawi amal iku bazlul jahi iku maringaken pangkat wal is'afu lan nulungi bin nafsi kelawan awak. Sampeyan punya pangkat kemudian memberikan pertolongan kepada orang yang membutuhkan, itu termasuk ma'ruf yang al-amal. Wal ma'unatu lan nulungi finna ibati endal musibah. Ada orang kena tsunami, ada orang kena gempa, sampeyan tolong. Itu termasuk al-ma'ruf al-amal. Wal ba'itsu utai perkara sing dorong alihi ing ngatasé al-amal iku hubbul khairi, iku seneng kebagusan linnasi marang menungso. Perkara yang mendorong akhirnya sampeyan, perkara yang mendorong amal ini, yang menjadikan amal ini menjadi ma'ruf, itu akan menjadikan orang-orang semua mencintai sampean. Wa itharus sholahi lan disiakan kebagusan lahum marang annas. Jadi perkara yang dorong kepada amal itu adalah cinta kebaikan kepada manusia, menyebarkan kebaikan kepada manusia. Sampai melakukan menolong orang ketika kena musibah. Itu kan koyok memberikan contoh, ini adalah kebagusan. Walaysa lan ora ono fi hadhil umur ing dalam ikilah perkara apa sarufun apa ngelewati wates. Enggak seperti alkohol. Kalau alkohol kenemenen nanti tambah jadi elek. Kenemenen malah jadi elek. Tapi kalau al-amal kalau kenemenen malah bagus.
Wala li ghayatiha lan ora ono marang katoke al umur apa haddun wates. Jadi gak ada batasnya. Meskipun sampean nglewati wates kenemenan oleh ngamal, mula-mula sampean ngei duit terus ngei duit. Gak ono eleke. Mula-mula putra ngei duit nak sapa Hasan, terus ngei duit, terus. Gak ono batese. Saiful nyele duit nang Hasan, nyele duit nang Ihsan. Sapa Hasin? Ahsan, nyele duit nang Ahsan terus, nyele duit terus. Tapi Ahsan ngei pinjaman terus. Wah ini terawih moro-moro Saiful bisik-bisik nang Ahsan. Agar silaturahmi tak terputus, pinjam dulu 100. Terus dikasih. Lah ini meskipun Ahsan ngasih terus ke Saiful, enggak ada katoknya, enggak ada habisnya, enggak ada batasnya. Ini namanya enggak ada israf, enggak ada ngelewati batas kalau udah kadung al-amal. Kalau al-qaul enggak boleh teman-teman. Paham nggih? Qala bi khilafil ula kalawan berbeda dengan yang pertama. Fa innaha maqasuduhuni al-amal. Al-umur. Fa innaha maqasuduhuni hadhil umur. Wa in kathurat senajan akeh opo hadhil umur. Af'alun iku pira-pira penggawean. Ta'udu kang bali opo af'al binaf'aini kelawan dua kemanfaatan. Binaf'aini kelawan dua kemanfaatan. Jadi meskipun melewati batas, tetap al-amal itu adalah penggawean atau pekerjaan yang kembali kedua manfaat ini. Naf'un suwiji kemanfaatan ala fa'iliha ing atase wong sing nglakoni al-umur fiktisabil ajr ing dalam nglakoni ganjaran wa jamili dzikr lan baguse tinutur. Fiktisabil ajr ing dalam nglakoni ganjaran wa jamili dzikri lan baguse tinutur. Jadi meskipun sampean perbanyak melakukan kebaikan al-amal ini, kemanfaatan yang pertama adalah sampean mendapatkan ganjaran. Terus sampean itu disebut jadi orang-orang yang baik. Wa naf'un dan kemanfaatan alal mu'ani ing atase wong sing nulung. Ditolong. Wa naf'un dan kemanfaatan alal mu'ani ing atase wong sing ditolong. Biha kelawan hadhil umur fit takhfifi ing dalam ngentengaken wal musa'adati lan nulungi. Wa naf'un dan kemanfaatan alal mu'ani ing atase wong sing ditolong fit takhfifi biha kelawan hadhil umur fit takhfifi ing dalam ngentengaken wal musa'adati lan nulungi. Jadi kemanfaatan yang kedua adalah bisa menolong kepada orang lain. Qala al-muallif rahimahullah taala syurutu sun'il ma'ruf wallahu a'lam.